Nå, kammakkuut ileriarlugit. Aallartippugut. Aallarteratta. Aliana. Ja, pingasunngorneqqipput aasiit ullut 14 matuma siorna kingullermik aallakaatitsigut, pissutigalugu sapaatip akunnerani ataatsimik matuma siorna qinersisoqarnikuummat. Neriuppugut malinnaalluarsimassasusi. Ullumikkut. Aserortuusaqai. Aserorniarsarigajuna ila. Ullumikkut eqqartugassavarput. Takuneqarsinnaavoq hot seatimiittunga. Kammannguakka, ajunngilasi? Ja. Oqaatsit inugaannik aat. Soorma, aasiit. Nå, ullumikkut takutitassaqarpugut aasiit, naggataapajaalereeratta, aasaq imaaleriarmat, takutitassavarput, kingullermik aamma eqqaanngitsuunngilarput, Adam Ivani. Adam Ivan ullumikkut takusussavarput, kingullerpaaq. Tassa ullumikkut ila naggataavimmik maanna tassami. Nalinginnaasumik aallakaatitsigatta. Taama. Ja, taama oqarsinnaavaa. Pissutigalugu sapaatip akunnerata tulliani, juunip 19-ianni. Naggataavissuarmik Senior Wow-avi, maluginiarsiuk Senior Wow-avi, aallakaatitsissaaq TV-kkut. Naggataavimmik. Soo. Taamaattumik qilanaarpugut, ullumikkut takutitsisarnissatsinnut aasiit. Ullumikkut aamma soorunami sammisassaqarpugut, tassa taannaavorlu uanga nammineerlunga toqqagara. Piareeqqavisi? Paasereerpaat, piareeqqavisi? Kammalaatigiittarneq. Taama oqaatigiinnartigu ila. Kammaqartarneq. Kammaqartarneq, hej. Qaqugu kammagiilertarpat? Nammineerluta isummersussaagut. Facebookikkut kammagikkaanni kammagippat ila itisunerusumik taanna eqqartorumaarparput. Taamaattumik tassa oqaannartut kammagiittarneq eqqartussavarput, neriullunga aallakaatitsinermi kammagikkunnaassanngitsugut. Kammagiissagutta ila. Kammagiippugummi. Suleqatigiippugut imaluunniit kammagiippugut tassami. Kammagiippugut. Kammagiippugut ila apeqqut torluulluunniit. Kammagiippugut. Ja. Apeqqutaarpalukkami. Ila, taimi ila. Suu. Iterna tikillugu kammagiippugut. Suu. Taama aperissavakka angajulleq, kammagiippugut. Soorunami. Suleqatigiippugut. Kammagiippugut, aamma suleqatigiippugut. Okay. Itisunerusumik eqqartulaarumaarpugut tamakkua isiginnaagassiaq una takoqqaalaarlutigu. Adam Ivani, qilanaarinermut uanga, immaqa tamatta qilanaarput. Adam Ivani, kingullerpaaq, isiginnaarluarisiuk. Aatsaat taaqqaalaaruk tamakkiisoq. Adam Ivan. Adam Ivan Lukas Markus Christian Lyberth. Wow. Naggataavik. Naggataavissoq isiginnaarluarisiuk, qujanarlu Adam Ivan malinnaaffigisarsimagassiuk. Arlariinnik attavigineqaqattaarpunga. Tassa maani aasarsioriartartut attavigeqattaarpaannga aliortugaatsiartarsimallutik aamma takusaqartoqartarsimalluni. Oqaatiginngilaat erseqqissumik suna takuneqartarnersoq. Kisianni oqarput immaqa qivittoq, immaqaluunniit aliortugaq. Taamaasillunga Adam Ivan unereernikuugaluartoq attavigisimavara ikiorsinnaaneraatigut. Qoornumut tikilluaritsi. Adam Ivan. Piareersimavit? Oqannarsinnaavunga piareeqqapput. Suna? Paasiniartariaqarparput sunaanersoq. Mannaalisakkerivittoqaasimma. Bye. Ilagineqarpugut. Aa, tamaivan. Susoqartoruna. Malugaara ikioqqusoqarlunilu paatsiveeruttoqarpoq. Ikioqqusoq. Arnaq paatsiveeroqqulluni maleqquvoq ikkunga. Suu. Kuaaqqutit malissavagut. Aliortukkat tarrinngajorput nuisartunukua. Takusaqaravit? Paatsiveerussaarnersoq. Maaniikkami arnaq naalliuteqarsimasoq. Takusarput. Aalisakkerisup nuliarisimasaa paatsiveeroqqaarpoq. Angerlartittariaqarpara. Sulmaalilutiga Prospero. Venite rantire, rantiro, rantiro, rantiro. Tassa. Eqqissivoq. Maani suliassavarput angerlarniarta. Ja. Neriuppunga. Qoornumut aasarsioriartartut malissaqqissanngitsut. Takusagut quilertanalaarpoq, tupiginngilara aamma aggeqattaarnikuugamitigut. Neriuppungalu Adam Evan maaniinnera iluaqutaajumaartoq. Suu. Ka, tassa Adam Ivan Egedemia. Qanoq misigisimavit, Angaju? Massakkut. Imaanngilaq immiussinitsinni. Ja, massakkut nalunagu Adam Ivannik naggataaqeqqissaartoq. Uanga nuannaarpunga Adam Ivan takuteqqilaarsinnaagatsigu, taamani Adam Ivan naggataarmat. Soorunami ila imaattoq, naa, nuannaraluarpoq. Kisianni tassa immiussileratta immaqa pissanganngikkaluarlunga kisianni eqqarsaateqattaarpara, naggataajussuarmik imaattorpugut. Una aamma eqqarsaatiginerlugu Katrinali ila Adam Ivanillu marluusarnikuugamik. Taava naggataaratta, immaqa naluara Katrinap qanoq kammagitigineriga, immaqa qanoq suleqatigiitsiginersugut. Kisianni eqikkakka soorlu eqillualaarlugit immaqa eqqaamaviuk? Uanga soorlu oqaatsit inugaannik ersinngitsup kisimi nalunngilaa taanna qujanaq Adam Ivanilu suleqatigiittarsimagassi. Wow. Massakkut nuannaarpunga alianaalaarlungalu. Nuannaraluaannarpoq. Ila. Suu. Qoornumi immiussaavoq. Illimmi Katri. Adam Ivan alianaappa? Alianaanngiliuk? Adam Ivan kammagiviuk? Nuannera tassami ila Adam Ivan uanga nuannersuaraluarakku. Qanuunerpa naggataaratsigu. Ja. Suu. Ja. Nuanneraluarpoq ila taanna samminikuullugu. Adam Ivan. Kisianni tassa kammannguarput Adam Ivanni inuulluaqquunnakaseqaarput. Kammagivarpummi ullumikkut eqqartortussaavarput kammagiinneq. Kammagiinneq, tassami sumut qaqugu oqarsinnaavugut kammagiilluta. Taava ila apeqqut siulleq Facebookimi kammappassuaqarsinnaavugut. Nammineq taanna toqqagaasarparput. Immaqa inoqatinnguaq taakkua Facebookimi kammalaatigut ilisarisimanngikkaluarlugit. Taava misissuilaarnikuugama, Katrin illit aamma Facebookimi malinnaasorpassuaqarputit. Nå. Inuit 476 ilinnut malinnaasuupput. Taakkunani qassimmita kammagivigit? Tassa nalunngisarivigit kammattut taasinnaallugit? Nå, ukua nalusakka uku. Ai, so. Tassami. Una Facebookeruа privatiinermik. Taava soorlu ansøgertit nalusakka akuerineq ajorakka. Pissutigalugu meeqqakka silarsuaq tassunga soorlu meeqqakkaannerusut tamakkua. Ulloq pikkussortaartut taava inuit nalusakka ansøgertorpassuit, ansøgertut amerlanerpaat akuerineq ajorakkit. Taakkua malinnaalertarunarami. Taava immaqa ilinnut apeqqutaavallaanngilaq Facebooki taasinnaanngilarput soorlu illit kammaqarfiit. Immaqa soorlu qanimut nalunngisatit. Qanimut nalunngisatit. Taavami ilinnut soorlu qaqugu oqarsinnaavunga illit kammagillutit. Immaqa illit soorlu kammagigumma soorlu qaqugu kammagiilerpugut oqassaguit. Ila suleqatigiileqqaaratta oqarsinnaanngilaq immaqa kammagiilerluta. Immaqa naluneq ajorunarpara qamuuna kammagilerlugit. Tassami. Sukuimmi ilaa pisut aamma takutittarpaat soorlu. Suleqatigiinnermi imaassinnaavoq suliat apeqqutaallutik imaanngilaq eqqartortakkat soorunami inuinnakassaagatta tamatta. Suu. Tamatta inuinnakassaagatta kammaqartarpugut akeraqartarlutalu Sikkerneq. Kisianni ila oqartoqartarpoq. Ukiut arfineq-marluk sinnerlugit kammagiissimagaanni ilaqutariit inuuneq sinerit kammagiittarput. Hej. Hej. Takuat. Naluara uanga qanoq sivisutigisumik kammagiinnikuunerluta. Tassami. Peqareerluta. Kisianni nalunngilara 185-inik kammaqarpugut Facebookimi assigiit soorlu. Fælles venner. 185. Kammappassuit. Nå. Aap. Illit taakkua 185 kammalaatigut marluulluta. Aap. Taakkunani kikkuunerusoraagit kammalaatigisagut. Soorlu sapaatigut kingullermik kammagigakkit, qaaqqugakkit, taava takusinnaavara kammagut soorlu immaqa illorakujukka kammageqatigiippasippagut. Pujortaraajuna ilaqutariittut. Nå. Ilaqutariippit? Ja. Angajup ajaqqeerivaanga. Ajaqqeera. Ila, ila. Ajaqqeeriippugut, inunngorattalu kammagiippugut. Uffami. Tassa. Inunngorattaluunniit suli. Ilaqutariikkaanni kammagiikkamut taava automatisk. Siullermik naluusakkatsigu ilaqutariilluta taava kammagiinnarnikuuvugut. Aap. Taava massakkut qanorluunniit akariatsigaluarutta kammaginngitsigaluarutta ilaqutariippugut. Soorlu kammagiittaaqarluta ilaqutariikkatta siullermik nalugallaaratsigu kammagippugut piumassuserput nammineq malillugu. Aa, tassa una ilaqutariikkaanni taava kammagiittariaqarpat. Naa. Ilissi aamma nammineerlusi tamanna eqqartorsinnaarassi angerlarsimaffimmi kammalaatisi ilaquttasiluunniit eqqartueqatigisinnaavasi. Naluarit kammaginerit kisianni biileqateqalaarnikuuvutit. So. Okay. Kammaginngilara kisianni immaqa kammattaarisimassaaq. Aa, kammakkaat nuannersut. Hej jo, kaallaassaava? Allappunga. Aappai. Tassa ullumikkut naggammik nalinginnaasumik kaajallaasarpugut. Tulliani Seniorvarua aallakaateqqilerpat tassa naggataassagatta. Oo. Hej jo. Hej jo. Utaqqivakkit. Kiisami. Aluu. Hej. Qaa utaqqersuarakkit, isumaqarlunga tammarlunga. Aa. Hej. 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 Ja. Sip. Ja. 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 Hans Ole. Qanippa nersornaasigaalluni? Nuann. Tupannarpoq. Tuppallernarpoq immaqa tamaasa. Ii. Naatsorsuutiginikuuit sanagakkit taanna Tapartalikuunnguaq taamatut pisoqarumaartoq? Nå, naamik. Nå. Tapartalikuuvoq taamatut sanaqqaarakku asuli. Asuli nipilersuisorneq nuannarigakku ila. Ja. Taava takorloornikuunngikkaluarpara aamma angitigilissasoq massakkutulli. Ei. Aamma nuanneqiga. Nassuissuunga. Sungiusanngilangaluunniit. Nå. Taanna erinarsornissaanut qassuusoq. Nå. Nuannarigaara kalanngaarpajaarsinnaanngilaq. Aa. Ualu nalanngaarsinnaanngilaq. Qaa ilumut? Aa, tassami allamik appigaa uanga allatarinnginnakkit. Nå ja. Allamik appi. Aap, aappi. Kisianni misililaassavarput. Aa. Aa. Yakittiilissava malugajukimia kaviartitaaginnaruna. Navna. Kaviartitaaginnaruna. Navna. Ee, Tapartalikuuvoq suli annerpaanerpaaq. Ii! Imaaliornerani sumut tusarnaartitillutit nuannernerpaamik misiginikuuiuk? Immaqa Danmarkimi. Ja. Aarhusimi appikkatta imaattoq. Nukiga aqqutigalugu. Ja. Spot on Greenland. Ja. Ja. Tapartalikuuvoq suli annerpaanerpaaq. Kannerpaat soorlu inuit makku. Imaasiortulernikuugama unnuit tamaasa. Ja. Sumi annerpaanerpaaq. Ja, appiffiginikuugatsigit aamma nuannernerpaaq ilaa aamma Sydamerikami ilaa. Sydamerikami? Ja. Ja. Qanoq igineqarpa? Alutorineqartorujussuuvoq. Ee. Asinalita kudamakkut marmi sumi sumi tamaani tapaannaq. Nagnaragaasuta kudamammi oqartukkit. Sooruna tamarmi tapaannartut. Inuit tamarmi tapaannartut. Taamatut oqarpusi, kakkaami kakkak illit tipisi rap kuutammippaat. Rap kuutappaa kiakillilissaava malugajukimia kaviarsana. Unnuit tamaasa. Taava ilanngunniku. Aa, naa, atuaratsigu ilaa mikrofon-tartaatigu taava. Kikkumaarna minikkuugunarpoq sanaanikuusaa taanna SoundCloud-imi. Torrallaatut. Aasianniukkut tamakku arlaat pisimaarluta tusarnaartut taamaasiorivoq. Nå. Taava tassanngaanniit atiinnarnikuugatsigit. Smart. Ja. Hans Ole, oqarputit, sumiuna appeqqaarpisi taava amerlasuujussutasi? Appeqqaaqqaarpugut imaattoq Tapartalikuuvoq tassa triotut taavalu pulaartoqarluta imaattoq. Katuak aaqqissuussaani imaattullu. Kommunillu. Kolonihavnimi inuit ullorsiorlugit. Tassani atortugut ima misileqqaaqqaarpagut. Taava Nuuk Forsiminngaanniit John Olsen, ja, Hans Højgaard atornikuuvoq ilaarusunnersoq. Taava Kasper Baksipi, Kim Jakobsen, Kim og Jax, ja, tamakkua, ja, peqatigalugit appeqqaarput. Ja. Taava taamaniuna imaattoq Katuami aaqqissuisoq nuannarisimagami taava, ja, Anton. Ja. Taava taassuma qaaqqunikuugamisi årets sidste koncertimut imaattoq, ja, kissassaasussat. Ja. Taava tassa nuannertuaannarami ima ila filmiliuk takulluni. Ja. Imminut sanilersorsinnaavunga, napitsaanerusinnaavoq, ja, kisianni. Taava filmiliortinnikuugatsigu immiutillugu taama. YouTubemut ilillugu imatut naatsorsuuteqarpallaarnata. Ja. Sunaaffa isiginnaarneqarsuartarsimasoq. Ii, kaqiameqaaq. Kissassaasuunaluartoq torrallaat. Tatarti. Ja. Anaana maaniinngilaq. Anaana maaniinngilaq. Ja. Anaana maaniinngilaq. Aga. Maaniinngilaq. Anaana maaniinngilaq. Anaana maaniinngilaq. Naatsorsuutiginnaq ikkikkassi massakkut 400.000 sinnerlugu. Ingasaasa, ha? Kom nu. BBC Kaaparte. Kapiaqqinngorta. Ai, kennarta. Soorlu inuit makku. Ippinnarnermi maani nipikitsumaginarsorlu. Nipikitsumaginarsorlu. Nippassaartaliku. Suli annerpaanerpaa. Ilaasusarnaartitsigaangatsigit tamaani nipitusarnerpaa, ja, nipitumaginarsortagaqarpaa. Ilimanaq. Aa. Qanoq ilua? Aa. Aatsaamanartartorujussuuvoq. Tassa nuannaqutaa imaattoq. Ja. Sinerissami angalaaraangatta rappertartuut allanngortuaannarami. Ja. Taava kammalaatilaarnartorujussuuvoq. Aa. Taava sungiusaqqusaarpit? Ilaa, sapaatip akunnera siorput suut tikissinnaasarpugut. Ja. Taava sungiusaqatigilaarlugit. Nå. Taava ima una imaattoq, ilaa scenemiinnikuunngisaannarpoq. Aa. Taava misigitillugu scenemiilluni qanoq innersoq, misigisami avitseqatigiilluni. Ja. Taanna taanna nuannaartorujussuuvoq. Torrallaavittoq. Soorlu inuusuttut rappertartut soorlu løvit igillugit. Torrallaavittoq. Misiginiassammat. Nuann. Nuann. Nuanneraluaannaq. Aa, ja. Ila. Imaallaammi. Ja, imaallaammi sila. Ila, tapartalikoorput, rappilaarluta. Ja. Appisimaalaarluta. Qujanarujussuaq. Aa, nuanneraluaannarpoq. Massakkut nippaalluta sarnaalerpara. Aappi. Ila. Takuuk. Alanngaarluarneriniissavara. Ila. Aap. Ila. Ila. Takuuk. Bye. Bye. Hej. Pajuk. Taava kammagiilerpisi? Ila. Kammak. Ungasiani kammak. Kammagerussuaq. Pajuk. Ii. Tassa taali. Kaallaqatiginikuummat kammak. Kisianni oqaatigerusussinnaavara unamminerlunga soorlu nalunngisarpassuaqartarpugut immaqa ilai eqqarsaatiginavilluunniit qaqugu kammagilersimanerlugit kammalaatigeriasaalertarpagut. Taava immaqa ilaqartarput, una malunnartumik kammaginnikkusuttoq uannut eqqanniikkusuttoq. Kisiannili immaqa kimeeqarfigivallaarnagu soqutigivallaarnagu. Ja. Kisianni soorlu taamatut misigigaluarlutit immaqa soorlu timmisartoqatigiikkussi taava ajutoorlusi qeqertameeqatigiillusi marluinnaallusi taava bedstevennerilersinnaavusi kammagiinnerpaamik. Taamaattoqarsinnaavoq aamma. Tassami assigiinngittarput ila una ila kimeeqateq malunnartumik ilaanni ingerlaannaq naluneq ajorpagut. Okay, una soorlu uannoorpasinngitsoq. Kisianni aamma peqartarluta nassuiaarsinnaanngisannik ingerlaannaq pigilereerlugu taava. Ja. Ingerlaannaq sikkilerluni kammagin. Hej. Hej. Sikkamma, hej. Hej. Kisianni una aamma siullerpaamik takunerminngaanniit eqqarsarluni kammagisinnaanngilaq. Kisianni soorlu ilagillattaalerluni ajunngitsukasiit. Hej. Naappa. Kammagisinnaapput. Suu. Suu. Aamma immaqa nuannarineq ajorpagut nalusagut immaqa immitsinnut tarrarsulaartaratta aamma. Suu. Ila. Tassa taamaappoq una kimeeqarneq nalinginnaasorujussuuvoq. Kikkut kinanngugaluaruk kinarsuugaluarulluunniit kimeeqarsinnaavoq uagut immaqa aqussinnaanngisatsinnik. Taava kisianni naapeqattaarneri immaqa suleqatigiinnermut. Nej, nej. Nassuerutigisinnaavara Katrine suleqatigileqqaaratta kimeeqatiginngissuarpugut. Qaammatialu ingerlanerani. Massakkut ilaa soorlu. Kammaginiarsarisaraluarakkit illit. Saasuli. Taava sikkerneq kammagilersinnaanngilara ilaqutariikkut. Suu, kammagisinnaanngilara. Tassami aamma apeqqutaavoq kammagiinneq qanoq isiginiarnerlugu. Kaa pillortuga. Makeupeqqannginnama uanga makeupernajoorama. Ullumikkut isiginnaarassi qujanarsuaq, eqqaamallugu Facebookikkut malinnaasinnaagassi, soorunalumi aamma YouTubekkut. Aallakaateriikkaluarlutit takoqqissinnaagassigit. Ila. Ila. Sapaatip akunnera tulliani. Kingullerpaarpaarpaarpaar sinniuaaruk. Ja. Studiamiinivinngilagut allamiissaagut, paasinarsissaaq imaluunniit malinnaakutsoorniarisi sumiissanersoq. Ja. Sapaatip akunnera tulliani nalunarumaanngilaq. Taama. Hej. Aa, nuann. Takuss. Takuss. Suu. Kammagiippugut. Uu, kammagiippugut. Ee. Illit kammagiit. Aa, ilaqutariit. Ilaqutariit kammagiit. Assipama. Aa, allattoqarsimavoq.